Mae rhaid ti heddiw o hitha'n bynt i costod i diolch i gyfeillion tan y coed am y cyfle mae cyfarch yn yr efegyl. Mae'n un thema fwy na un arall yn ymgynnig i ni drwy yr oedfa, sef yr ysbryd glân a'i waith. A bydd ydy'r holl alluog ddiw o goneddu i was Iesu unwaith eto yn ymplith ni. A ydy'r syfiad yn cael onan ni ydy ar ei roi'n aladwyd ac sydd eto'n fyw gael ei fawrygu a'i ganmol. Bydd ddefnyddio ni un o benillion Thomas Jones Dibach yn weddi ar y cychwyn. O ysbryd sancteiddiolaf a nadla arna'i lawr, o'r cariad anchwiliadwy sy'n halon Iesu mawr, trwy heiddiant oen calfaria ac yn ei glwyfa i'r rhad, rwy'n disgwyl pob ryw ronyn o burdeb gan yn had. Defnyddio'r oedfa hon o arglwyddo'n dywi o goneddyd y fab Iesu, a boed eith ysbryd i fod yn cynniwer yn ymplith ni. Ac ar bawb sydd yn gwrando, drwy Iesu Grist a'n ein gofyn hyn. Amen. Mae gyda ni ddau ddarlleniad heddiw. Mae'r cyntaf hynny'n nhw yn dod o'r unwaith benod ar 15 o Efengyl Ioan, lle dan ni'n cael yr arglwydd Iesu yn sôn wrth i ddisgyblion am waith yr Ysbryd Glân. Ac yna ar yr ail benod yn llyfr yr Actau, lle mae Pedr yn profi fod yr addewid a roddwyd gan yr arglwydd Iesu wedi cael ei gwireddu. Ni ddywedais hyn wrth eich o'r dechrau, oherwydd yr oeddwn ni gyda chi, ond yn awr yr oedd yn mynd at yr hwn am hanfonodd i. Ac eto, nid yw neb ohonoch yn gofyn i mi ble rwy'n i'n mynd. Ond am y mod wedi dweud hyn wrthych, daeth thristwch i lenwych calon. Yr wyf i'n dweud y gwir wrthych, mae'n fuddiol i chi fy mod i'n mynd ymaith, oherwydd os nad af, ni ddawr ei reolwr atoch chi. Ond os af, fe'i hanfona fef atoch. A pan ddaw, fe argyhoeddo ef y byd yn glin a phechod a chyfiawnder a barn. Yn glin a phechod am nad ydynt yn credu o fi, ynglyn â chyfiawnder oherwydd y mod i'n mynd at y tad ac na chewch yn gweld ddim mwy. Ynglyn â barn am fod tywysog y byd hwn wedi cael ei farnu. Ac yn eflawer eto i'w ddweud wrthych, ond ni allwch ddal y baich ar hyn o bryd. Ond pan ddaw ef ysbryd y gwirionedd, fe charwain chi yn yr holl wirionedd. Oherwydd nid ohono hyn y bydd yn llefaru, ond yr hyn a glyw y bydd yn ei lefaru, a'r hyn sy'n dod y bydd yn ei fynegu i chi. Bydd ef yn fyngogon eddi i, oherwydd bydd yn cymryd o'r hyn sy'n eiddo i mi, ac yn ei fynegu i chi. Mae pob peth sydd gan y tad yn eiddo i mi, dyna pam y dywedais i fod yn cymryd o'r hyn sydd yn eiddo i mi, ac yn ei fynegu i chi. Ac yna o'r rhai o benon llyfr yr Actau, ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, roedd yn tôll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn gwynt grymus yn rhithro, ac fe lanwodd yr holl dydd lle roedd yn tynwysedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechrau asan llefaru a thafodau dieithr fel roedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. A fe dithiad yr adlwydd yr hana hynna i ni o'i air santaidd. Cydweddion. Arglwydd ein dyw da, da ni'n troi atat i da ddoli di ar y dydd arbennig hwn. Da ni'n llawen hau y nyfodiad yr ysbryd glân ar y disgyblion yn Jerusalem. A da ni'n canmol dy enw di, dyfodd hi o hyd ac o hyd ar hyd cenedlaethau yr eglwys ar y ddear. Wedi'i rhoi tywolltiadau o'r ysbryd di. A dyna grin calon i'r diwrnod hwn arglwydd, a rai ti ddangos eto dy nerth, a rai ti ddangos i'r byd o'n cwmpas i dod ti'n ddiw byw, dod ti'n ddiw sy'n ymryd yn hanes dy bobl di, ac yn ei gwaredu nhw o bob o'r argyfwng sy'n dod i'w'r chan nhw. Da ni'n sylweddoli bod gynnon ni lawer o ddiolch i ti, lawer o le ddiolch i ti, am dy ddaion ni yn ystod y blwyddyn sy'n wedi mynd heibio. Bydd rydw wedi cadw ni yn ddiogel hyd yma, a da ni'n rhoi'r clod i ti. A'n hyder ni ydy byddai di'n cadw ni eto drwy'r oedfa hon, ac byddai di'n rhoi baich ar yn calon ni dros Gymru'n gwlad.
a thros gyfandir Ewrop yn gyfan gwbl. Lle bynnag mae'r bobl di'n cyfarfod, da ni'n gofyn am eu teidio gilydd nhw. Ac am i'r dystiolaeth grisnogol barhau ac yn ymuso yn y byd sydd ohoni. Felly arglwydd, da ni am gyflwyno'n hoedfau ti'r bore yma. Da ni am i ti dywal dy ysbryd ar dy air. O blygu'r heb dy air di, heb dy ysbryd di, mi fydd y gair yn hollol dwyll i ni. Ond gyda'r goleini'r nefoedd ar y gair, mae'n oleini'n cyrraedd yn calona tywyll ni. O a dyna'n gweddi ni ar i'r gair hwn dreiddio i ddymderodd yn caloni, a'n hyswyd ni os dyna dy ewyllus i arglwydd. I ddeffroi'n cyfrifoldeba yn y byd sydd ohoni. Cyfrifoldeba tuag at ati dy hun i daddoli di. Cyfrifoldeb ni tuag at yn pobol ni haddysgu nhw'n y gwirionedd. Cyfrifoldeb ni tuag at y byd i genhadu ac i gyhoeddi Iesu Grist wedi groeshoelio wedi atgyfodi yn waredwr digonol i'r penna o bechaduriaid. Da ni am bwyso ar ddaddewidion di'r bore yma. Da ni am bwyso ar yr addewid honno sydd yn dweud, yr hwnna ddel ato fi, nis bwria fe falla'n ddim. Ger mor anheilwng ydy ni, da ni'n gwybod bod trigaredd am addeiant yn perthyn i ti. Ac oherwydd hynny, mi rwy ti'n barod i dywallt o arnom ni. Felly arglwydd, cymer yn yr oedfa, cymer bob un ohono ni, sydd yn gwrando ac yn cymryd rhan yn yr arbraw hwn, yn y gwasanaeth hwn heddiw. Dyron bod ni'n medru cael bydd o ddiwrtho ac adeiladaeth fydd yn grymuso yn dystiolaeth ni ac yn gynnu dyfu mewn gras a gwirionedd. Clyw ni wedi maddan bai yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Da ni am droi'r bore yma i'r hunfed benod ar 15 o Efengyl Ioan ac fe gymerwn ni'n destun yr seithfed adnod. Yr wyf i'n dweud y gwir wrthych, mae'n fuddiol i chi fy mod i'n mynd ymaith, oherwydd os nad af, ni ddawr ei reolwr atoch chi, ond os af, fe'i hanfonaf ef atoch. Byddwch chi'n cofio mae geiriau'r arwyd Iesu ydy'r hein, geiriau mae'n ni lefaru wrth i ddisgyblion yn yr oriw cystafell, yn os y brodychwyd e. Byrdd o'n paratoi'r disgyblion ar gyfer ei gwaith yn y byd, ar ôl i ymadawiad o. Byrdd o wedi cael rhyw 2 blynedd i hyfforddi'r disgyblion, ond erbyn hyn, byrdd yr awr yn esau y byddaf o'n cyflawni'r gwaith mawr y daeth o'i'r byd i wneud, sef marw ar galmariad dros yn pechoda ni, ac atgyfodi'r trydydd dydd i'n cyfiawnhau ni, cyn bod o'n esgyn yn ôl at ei dad, ac yn troi yn eiriolwr. Mae o'n dweud wrth i'r disgyblion, mae o'n beth da mod i'n mynd ag yn eich gadael chi. Oherwydd o'n i da, os na fyddai'n mynd ag yn eich gadael chi, fyddai ddim mewn sefyllfa i'ch cynorthwyo chi drwy anfon atoch i'r diddanydd sef yr ysbryd glân. O blegyd heb yr ysbryd glân, heb ddo ef, does na ddim unrhyw obaith y byddwch chi'n medru cyflawni'r gwaith a dwi'n disgwyl gennych chi ar y ddeiar. Wel, mae hi'n bentig os heddiw, a mi rydyn ni'n cael cyfle i edrych ar fywyd a gwaith yr ysbryd glân. Tybed a chi'n cofio'r hanes hwnnw am yr apostol Paul yn ymweld â dinas Ephesus, a mae'n cyfarfod ar ei o'r weinwyr yr eglwys hwnnw yn y bedwaredd benod ar 15 o Lyfr yr Actau. Mae'n gofyn cwestiwn i ar weinwyr yr eglwys, a dderbyniasoch yr ysbryd glân er pan gredasoch. A'r ateb mae o'n ei gael ydy naddo. Ni chlywsom hyd yn oed fod yna ysbryd glân. Ac mae'n ofn yn ynghalon mae ateb tebyg os o'n i'n gael heddiw o fôn i fyny ac os i'r benyr oes i'r llint, peth as o'n i'n gofyn yr un cwestiwn. Mi fysa gen i'n lawer i ddweud wrthon ni am ddiw fel creawdwr a chynhaliwr, ac mae yna wyl arbennig i ddathlu hynny gwyldiolch garwch. Yna mi ddaw'r nadolig i ddathlu'r ymgyfodoliad. Yna mi ddaw'r groglith ar Pasg, byddwn ni'n cofio calfaria ar bedd gwag. Ond rhyw sy'n ei gilydd, mae yna rhyw stawrwydd wedyn. Byddwn ni'n codi pwnc yr ysbryd glân, weithiau pe fydd yna ddathlu camlwyddiant neu ragor rhyw ddiwydiant ei gilydd. Ond yn gyffredinol, byddwn ni mewn angen cael yn diwylltio o'r newydd am berson a gwaith yr ysbryd glân yn ymplith ni ac yn hanes ni fel pobl.
a'r ysbryd glad yn cael lle amlwg drwy'r Beibl i gyd. Yn hanes y creu, mae ysbryd Dyw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd yn llyfr Genesis. Yn Ezekiel, da ni'n cael gweledigaeth dyffryn yr esgyrn sychion. Bydd llaw yr arglwydd arnaf, meddai Ezekiel, ac am dig allan yn ysbryd yr arglwydd ac am gosododd yn ganol dyffryn, a hwnnw'n llawn esgyrn. Fe gofiwn ni am greu'r brenin Dafydd yn ei edu feirwch, na fwrw fi ymaith oedd ei gerd y fron, ac na chymer dy ysbryd syngtaid oedd ei wrthu. A pan ddod ni'r testament newydd, fe welwn ni yn y benod gyntaf o Efengyl Mathew, am Mair Forwyn, hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. Yn y benod gyntaf o Efengyl Marc, mae'r ysbryd glân yn disgyn ar Iesu wedi'r bedydd. Yn y ddeddegfed adnod o'r benod gyntaf o Farc, mae'r ysbryd yn gyrru'n harglwyd ni i'r diffeithwch. Ond yn yr oedfa hon, da ni am ganolbwyntio ar ddau ragwedd o weithgarwch yr ysbryd glân y sonia'n harglwyd ni amdano nhw yma. Yn gyntaf felly, yn yr wythfed adnod, gadewch i ni weld bod yr ysbryd glân yn argyhoeddi'r byd. A dyna air da ydy'r gair argyhoeddi. Un o'r lliaws geiriau a greodd William Salisbury yn ei gymwynas fawr yn cyfieithu'r testament newydd i'r Gymraeg. Mae o'n digwydd gyntaf yn y cynnifer llith a barn. Ni ddaw at y goleuni rhag argyhoeddi i gweithredoedd ac wedi y del yr argyhoeddi ef y byd o bechod. Ond hyd yn oed cyn y llyfr y gweddi a'r testament newydd, mi roedd o wedi defnyddio'r gair yn y cynnifer llith a barn. Wedyn pan ddaeth y testament newydd, yn y drydedd benod o Efengyl Luc, mae yna sôn am garcharu Ioan Fedyddiwr gan y tetrach Herod, pan yr argyhoeddwyd ef am Herodias gwraig Philip i frawd, ac am yr holl ysgelerau a wnaethasau Herod, ef a chwanegodd hyn hefyd ar uchaf oll garcharu ohono Ioan yng Ngharchar. Ac yna diwedd preges Apollos yn y ddynywed benod o yr actau, a'r gyhoeddodd ef yn ddirfling, llef yn llym, yn awdurdodol, yn llymdost, yr iddewon, gan dangos wrth yr ysgrythurau mae Iesu oedd y Crist. Fi welwch chi felly bod William Salisbury defnyddio'r gwaith a'r gyhoeddi yn eitha aml. Ac yn llyfr yr actau, mae gyda ni wireddu'r alewyd yma, a bydda'r ysbryd glân yn cael ei dywallt ar y disgyblion yma. A Peder yn pregethu'n Jerusalem i filoedd o'i ddewon ar wasgar oedd wedi dychwelyd i ddathlu'r Pentecost. Bydd o llawer ohonyn nhw wedi bod adras a'i thwythos yng nghynt i ddathlu gwyl y Pasg. Ac yn Jerusalem i roedd wedi ymuno hefo'r dyrfa oedd yn gweiddi ymaith ag ef croes hoel i eref. Mae Peder yn ei bregeth fawr ar y Pentecost yn Jerusalem yn ei atgoffan o'r camwri mawr wnaeth nhw. Ac fe gofiwch chi ddiwedd y bregeth, fe'i dwy sbigwyd yn ei calon. Nid oherwydd rhesreg neu hiogledd Peder, ond oherwydd fod yr ysbryd glad wedi cydredeg a geiriau pur yn e, wedi agor eu llygad nhw i'r canmwri, mewn gair wedi hargyhoeddi nhw o'i pechod, a rhoi awdur bywyd i farwolaeth a chladdu'r atgyfodiad mawr. Mi rydyn ni'n byw mewn cyfnod pan mae argyhoeddiad o'n rhyw fath yn beth pryn. Yn arbennig felly, yr argyhoeddiad o ddifrifoldeb pechod. Ac un rheswm amlwg am hyn ydy fod yn cenhedlaeth ni wedi colli'r ymwybod o sancteiddrwydd a chyfiawnder Dyw. Pan mae'r ysbryd glân ar waith, yn arbennig mewn cyfnod o ddiwygiad, neu o ddeithroad ysbrydol, mae o'n deffro'r gydwybod. Mae o'n datgelu i ni'n cyflwr gwrthryfelgar a phechadurus yn erbyn Dyw mawr a sanctaidd. Mae'r ysbryd yn dyfnhau diddordeb pobl yn ei perthynas a Dyw, yn dwysau pryder am yntynged ragwyddol ni. Yr ysbryd glân yn unig sy'n medru dangos i ni mor ddwfn y mae pechod yn llechyn y galon. Ac mor anobeithiol yr un ymdrechion ni yw'r sefyll a'i gyncro. Gwaith cynta'r ysbryd glân yn ôl y benod hon, ydy argyhoeddi'r byd o bechod, o gyfiawnder Dyw
ac o'r farn a ddaw. Mae'r ysbryd pan mae o'n dod felly yn argyhoedd i'r byd. Yr ail beth welwn ni yn y benod yma, yn y drydedd adnod ar ddeg, ydy fod yr ysbryd glân yn tywys y disgyblion. Mi fydd yn eich tywys chi, yn eich tywys chi hi bob gwirionedd bydd ar argwyddiesu wrth y disgyblion yn yr arwch ystafell. A dyma gred, ddiysgol, pobl ddiw erioed. Mae dyw ei hun sy'n medru arwain yn meddwl dynol i ddeall ac i werthfawrogi gwirionedd a dwyfol. Fe gofiwch chi yn Salm 25. Gwna i mi wybod y ffyrdd o arglwydd, arwain mi yn dywirionedd a dysg fi. Fe drai i ddim deall pethau fel hyn yn hyn, mynd y Dafydd. Fe drai i ddim gwerthfawrogi dy ffyrdd i na'i canfod nhw ohonom yn hyn. Mae rhaid i ti'n ysgu fi. Mae rhaid i ti'n arwain i, mae rhaid i ti'n hywys i wybod bob gwirionedd. A dyna wrth gwrs mae Iesu Grist yn ei ddysgu yn y fan yma. Ac hefyd yn y bedwaredd bennod ar ddeg o Efengyli Ioan, mi fydd yr eiriolwr anfona'r tad yn dweud nhw i'n gwneud dau beth. Mi fydd o'n dysgu popeth i chi, ac mi fydd o'n dwy'n argof i chi y pethau a ddywedais i wrthych. Ac mae'r ddwy a ddewyd yna fel ei gilydd yn rhoi hynod o berthnasol a phwysig i'r disgyblion yma. Cofiwch chi cefndir nhw. Pysgotwyr mor Galilea oedd rhai ohonyn nhw. A mi roedd meddwl a thrafod gwirioneddau ysbrydol ar ddameg neu breged neu sgwrs tydraw i'w dirnadaeth nhw a'i deall nhw. Peth arall mae'n rhaid i ni gofio wrth gwrs. Mae tair blynedd yn amser go hir. A blwyddyn yn amser go hir. Faint ohonoch chi sy'n gwrando heddiw, sy'n cofio pregeth glwsoch chi flwyddyn yn ôl? Faint ohonoch chi sy'n cofio pregeth glwsoch chi fis yn ôl? Tybed rhan i ddweud beth oedd y penna? Tybed rhan i'n cofio pwy oedd y pregethwr? Gobryn ella. Ond yna'r gefndir, yr alewyd yma mae'r argwyddiad sy'n ei roi i'r disgyblion. Da chi wedi trilio cwta dair blynedd yn nghwmni fi. Dwi wedi dysgu llawer i chi. Da chi wedi anghofio llawer o'r hyn dwi wedi dysgu. Da chi ddim wedi deall llawer o'r gweddill. Ond peidiwch â poeni am hynny. Pan ddaw'r ysbryd lan, mi fydd o'n gwneud y gymwynas yma. Mi fydd o'n agor eich deall chi. Fel bod chi'n medru gwerthfawrogi'r hyn dwi wedi ddweud. Mi fydd o'n agor eich meddwl chi. Ac y byddwch chi'n deall o'r newydd, bydd yn agor eich col chi, byddwch chi'n cofio y pethau anghofiedig gynt. Ac un o'r disgyblion oedd yn gwrando ar yr arglwyddiesyn yn noson honno yn yr arwch ystafell, wrth gwrs oedd Pedr. Ac yna fo ddau lythyr fel da ni'n cofio o niwedd y testament newydd. Llythyr cyntaf Pedr ac ail lythyr Pedr. Ac yn ei ail lythyr mae yn y benod cyntaf mae'n dweud peth fel hyn. Ni ddaeth yr un broffwydoliaeth erioed drwy ewyllus ddynno. Pobl oedd yn sale farodd air oedd wrth ddiw wrth gael ei hysgogi gan yr ysbryd lan. Mae Pedr yn yr adnod yna'n cyfurio'n benodol wrth gwrs at broffwydoliaeth ar hen estament. Llyfrau Esaia, Jeremia, Ezekiel, Daniel a'r proffwydi llai. Peidiwch am meddwl Pedr wrth y bobl yma. Peidiwch â meddwl bod y dynion yma, y proffwydi, wedi sgwennu'r peth cyntaf nad o'i meddwl nhw. Nid felly o pethau'n gweithio. Ysgrifennu oeddan nhw, fel nhw'n cael eu cymell gan ysbryd Duw. Mi roedd Duw datgyddio i wirionedd iddyn nhw am bethau nad adnabu'r byd. A mi fydda'n hwythan i ysgrifennu nhw yn ffyddlon yn eu tro. Mi roedd Duw'n gofalu am groniclo'r hyn o lefarodd wrth y tadau drwy'r proffwydi. Rwan ta, os da nosodd Duw y fath ofal at hyn gyda'r hen testament, pa gymaint mwy ofal os yma'n gymryd dros y datgyddiad llawn sydd gynnoni yn y testament newydd. A dyna wrth gwrs sydd y cawyd Efengyl Marc. Y frawdoliaeth yn Rhufain yn annog Marc, cydymaeth Pedr ar ei deithiau cenhadol, i ysgrifennu'r hyn a leferyd gan Pedr yn ei brygetha.
Yr ysbryd glân oedd yn atgoffa Pedr o hyfryd eiriau'r Iesu, a'i weithredo yn yrtho. A pan roedd Pedr yn llefaru, mi fydda Marc y cyd ymaith yn ysgrifennu, er mwyn cadw i'r oesoedd o ddeol y glendid a fi. Mi roeddan un oes ac yn genhedlau sy'n ymffrostio llawer yn ymgwybodaeth ac yn ehangder yn diwylliad. Ac eto, mi roeddan un ddieithr i lawer o bethau. Yn gyntaf, mi roeddan un ddiarth ar iair ac wirioneddau Duw. Ac yn sicr, mi roeddan ni'n ddiarth hefyd i athrawiaethau'r Beibl, i orchymynion Duw ac i addewidion Duw sydd yn y gair. Ond mae'r ysbryd lân a medru traws newid y sefyllfa. Meddwch chi am arweinwyr rhai o ddiweithiadau Cymru yn y gorffennol. Humphrey Jones, David Morgan, Ivan Roberts, dynion cymharol ddi-ddysg. Eto mi roeddwn yn medru cyflwyno gair ac wirioneddau Duw i'w cenhedlaeth mewn geiriau ac idiom roedd gwerin gwlad y medru deall ei gwerthawrogi. Dyna sut bod athrawiaethau ac wirioneddau'r ffydd yn cael eu trafod yng nghabana chwarelwyr y gogledd a yng nghyfrinfeydd glywyr y deheubarth. Da chi'n cofio'r llyfrgelloedd oedd yn capelyn i genhedlaeth neu ddwy yn ôl? Y llyfrau trwm oedd yn cael eu darllen gan yn haelodau ni, cyfrolau Cynddylan, Dr John Owen ac eraill o'r Puritaniaid, Lewis Edwards, Thomas Charles, i hyfforddwr a'i eiriadur. Beth oedd eu cyfrinach nhw? Wedi cael llawer iawn llai o fanteision addysg yn cenedlaeth ni. Wel, dyma oedd y cyfrinach. Mi roedd yr ysbryd glân yn agor llygad i deall nhw. Peidiwch chi achredu'r bobl yma sydd yn dweud fod yr Efengyl yn crebachu meddwl a deall dyn. Ehangu'r meddwl a blanllymu'r deall mae'r ysbryd glân. Ac wrth i ni naweddio am yr ysbryd glân y Pentecost hwn, gadewch chi ni gofio bydd o'n nid yn unig yn byw hau y waith. Mi fydd o'n argyhoeddi. Mi fydd o hefyd yn arwain ac yn tywys pobl i'r gwirionedd i ddeall ac i werthfawrogi y diwylliant diwynyddol cyfoethog ydyn ni fel pobl fel Cymru wedi etifeddu. Ydy pan mae'r ysbryd glân yn dod, mae o'n arwain i bob gwirionedd. Ac yna nola, y trydydd peth mae'r arglwyddiad sy'n ei ddweud fydd yr ysbryd glân yn ei wneud, mi fydd o'n ni ogoneddu o'n gogoneddu Iesu Grist ei hun. Dwi'n siŵr bod clywed y geiriau yma am ogoneddu Iesu Grist yn taro nod ar glisiau'r disgyblion cyntaf. Pan feddyliwch chi bod nhw'n bobl oedd wedi arfer clywed yr sgwrthurau ar Hen Testament yn cael ei darllen yn gyson yn y synagoga ers pan oedd nhw ddim o bethau. Mi roedd nhw wedi clywed sôn am y gŵr cynefin a dolir. Mi fyddwn wedi clywed Mair yn sôn am y cyfnod hwnnw heb len y llety, heb eilwyd, heb welu, nadolig fel hynny gaf hwn. Mi fyddwn nhw'n gwybod eu hunan, y dirmig a'r gwawd oedd Iesu Grist yn ei gael gan yr arwynwyr crefyddol. Mi fyddwn nhw'n dystion i'r croeshoelio, i'r brad ac i'r croeshoelio. Mi fyddwn nhw wedi clywed y dorf yn gweiddi ymaith ac ef croeshoelio ere. A teieiddo ei hun y daeth, a'r eiddo ei hun, nis derbyniasio ynte. Mi fyddan nhw'n gwybod bod wedi marw ar y groes fel twyllwr, fel cablwr ac fel terfysgwr. Ond mae Iesu Grist yn dweud pan bydd yr ysbryd glân yn dod, mi fyddan ni ogoneddu a mi fyddan ni ddyrchafu. Daw dydd y bydd mawr yr rhai bychain. Daw dydd neu bydd mwy yr rhai mawr. Mi fydd mab y dyn yn cael ei ddyrchafu, y maen o'r thodwyd gan yr adeiladwyr, hwn a wneud pwyd yn ben congol. Gwaith yr ysbryd glân ydy gogoneddu a ddyrchafu yr arglwydd Iesu Grist. A dyna sydd yn digwydd pan mae yna dywalltiadau o'r ysbryd yn dod. Fe sylweddolwn ni, mae'r ysbryd glân, mae'r peth cyntaf fyddwn ni'n wneud, ar wahân i argyhoeddi ei pechaduriaid. Fydd gogoneddu a dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist a'r Efengyl.
ar ddiwedd preges pedr ar ddydd Pentecost, mae'r Ysbryd Glân yn darchafu ac yn gogonedd Iesu Grist yn golwg y dyrfan Jerusalem. Tair mil yn cael ei argyhoeddi gan yr preges gyntaf. Ewch chi ymlaen i'r bedwaredd benod yn llyfr yr Actau, a fe welwch chi fod nifer y credinwyr wedi codi i 5,000. Ewch chi ymlaen i'r bumed benod ac fe sylwch chi beth sydd wedi digwydd. Mae'r Pharisiaid a'r Sadduceaid yn cwyno yn erbyn yr apostolion. A dyma oedd eu cwyn nhw. Mi roeddach chi wedi llenwi Jerusalem gyda'ch dysgeidiaeth. Mi roedd torfau Jerusalem yn gweld gwerth yn Iesu Grist a'i aberth. Mi roedd nhw'n troi ato ac mi roedd nhw'n cael bywyd a yn ei enwef. Mi roedd â ni gyd wrth gwrs yn grysynu a ddifrawder yn cenhedlaeth ni. Da ni'n gofidio gweld ar ostyngiad yr enwada hanesyddol a'i difodiant. Da ni'n poeni am ddyfodol y gwybodol yn eilltio. Ond o'r hyn ddyla fod yn poeni i ni, ydy fod enw Iesu Grist yn hanwyddyd ni yn cael ei gablu a'i amharchu'n gyhoeddus. Dwi'n siŵr bod ni'n poeni nad ydy'r arglwydd yn cael ei ddyrchafu a'i ogoneddu fel mae o'n heiddi gan y mwyafrif helaeth o drigolion yn gwlad ni. Nad ydy oedd ddim yn cael gweld offrwydd llafur i enaid ac yn cael ei ddiwallu. Ond mewn cyfnod o ddeffroad ysbrydol, mae'r Ysbryd Glân yn medru traws newid y sefyllfa. Mi fydd pobl o'r newydd yn gweld i ogonion so, yn gwerthawrogi i waith o, ac yn arbennig felly i waith o ar groes Calfaria. Wrth i ni na ddathlu'r sylgwyn eleni, gadewch i ni weddio am ddywalltiad newydd o'r Ysbryd Glân ar yn cenhedlaeth ni o Gymru. Gweddiwn y bydd o'n argyhoeddi o bechod. Y bydd o'n arwain yn ei ddyfnach dealltwriaeth o'r gwirionedd. Ond yn benna oll y bydd yn dyrchafu ein o'r bendigedig Iesu yr hwn a fydd farw drosom ni ac a gyfodwyd ein cyfiawnhau ni. Ac ar ei ben borgoron. Amen. Mi o'r hyn o'n un hoedfa gyda gemyn John Hughes Pontrobert. Fersiwn dalfaredig sydd yn y llyfrau myna ni. Ers canrif am mwy, ond heddiw mi awn ni'n ôl at yr emyn fel y cyhoeddwyd ef gyntaf yng Ngoleuad Cymru ym mis Rhagfyr 1823. Dyw anafon di y Ysbryd Glân yn enw Iesu Mawr, a'i weithrediadau megis tân o dyed ef i lawr. Yn ôl dyrad a ddewyd fawr o arlwydd anafon di dy ysbryd glân i weithio nawr yn nerthol arnom ni. Yn ôl da ddewyd Iesu Mawr yr awron a nefond i y gwir ddiddanydd doeth i lawr i aros gyda ni. O'i wir ewyllus dyed ef i argyhoeddi'r byd ac arwain etifeddio nef drwy rannu almaeth i gyd. O ysbryd sanctaidd cymer di yn awr oedd o Crist, eglura am y negau ni nes llonir enaeth trist. I bob gwirionedd tywys ni, i beri hyn gael byw, can chwilio popeth o'r dwy ti o ddyfynion bethau dyw. O Ysbryd Sanctaidd, arwain ni drwy ranial dyrys iawn, yn golon dan o niwl bydd di, nawdd ac oleini llawn. Gwn i'r un gofal i'r arglwys. I'r hwn sydd yn caru ni ac yn rhyddhau ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth ni yn urdd renhinol yn offeiriaid i ddyw i dad i ddweud y borgogoni yn tar gallu bys bythoedd ac i ninau gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad ddyw dad a chymdeithas yr Ysbryd Glân fydd o gyda ni nawr a bys bythoedd. Amen.